mahita, ala di bagasan hasadaon hita marpungu lau makalakson, pentakosta na parjolo, parningotan ari hasasaor ni todi parbadia. Kuaso ni todi parbadia do na pasadaon hita, alani rap marlas ni roha mahita mangadehon puji-pujian tu debata, naung mangosehon todi parbadia tu hitabe, marede bukwede HKBP nomor 645 ayat sada saha rudi tolu di ayat tolu jongjong mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia natmo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku doroha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan, jala lehonokku matodiku tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa, asamar parange hamu di bagasan akapatiku, akka uhupu peradutan muna jala patu paon muna do, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi jala mangajari rohani akkana persea dihatamar hite-hite todi parbadia. Saibuhai marohanami asa ture parohaon nami marhite-hite todimi. Asa totonggo dame rohanami makalason hagogonai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede buku HKBP nomor 100 ayat 2 tabah 5.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima ulau ni apostel biddu 20 ayat 20 alu. Atong ramoti hamuma dirimuna rodi sadok panggungani, ai dipatidang to di perbadiaido hamu gabe si mata-matai, asa diparmahani hamu huriani Tuhani, naung tinobusna marhitesian mudarna sadiri, ido sahatna, atong rap mangidugugo mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patitmi. Amin. Marede bukwet de HKBP nomor 104 ayat 2 tabaonom di ayat onom jongjong mahita. Tatopoti madusata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesani dosa di hami halak na dangolon.
Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akana mangarsakon dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesani dosa nami i. Lehon matu hami todimna badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marha porsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa upasahat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangulu jalan abadia. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surara rado samuna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahainokku songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Maret de buke de HKBP nomor 680 ayat sada. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon. Tarsurat di Joel bidutolu siana ayat sada saha rodi ayat 5. Jadi dung songoni patu behonokuma pangu sehonokuma todiku tu nasa sibuk. Gabe manurirangi ma akka anak muna dohot boru muna. Marnipi ma akka situa muna. Jala maralatan akka duli-duli muna. Jala pamasauku do akka partinadan di langit dohot di tanoon. Mudar dohot api dohot timus na marsi jongjong. Alai nasa nama jogo arni Jehovah maluado. Ai di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jehovah hian. Jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jino ni Jehovah. Ido sahatna. Martua do akka na tumangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Maret de buku de HKBP nomor 102 ayat 2 saha ritolu di ayat tolu jongjong mahita. Amin.
hati dakon maha porsiau tai, songon na hina tindakon di dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu naso hatu dosan, nat mo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuon ni si Maria, nagabe-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhatan na tumaun na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hawa pinor silang, na tua tubanot oru ding bitanom, na mengulu di hari patuluhon, nama naik tu surga, lahu dul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargugu nasu hatu dusani. Di simai bana pai memulak sogo tu tanoo, manguhumi halak na mangulu do nama. Au porsea dito di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen akan nabadia, dohok diasani dosa, dohok dihatai namando, mulak mangulu do sogo dang halang mate, dohok dia ngeluan nasora sudah. Amin. Kor pelajar Sidi.
Tabegema titing ni huriata. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 8 Juni 2025. Bagian Parjolo, Tikting Maragam, Namandohoti Ulaon Pakobasion Huria, Namandohoti Aka Kegiatan Dohot Pakobasion di Huria Nasa Mingguon, Toropna, A. Kebaktian Minggu, 736 halak, B. Partangiangan, 210 halak, C. Sermon kategorial, 110 sada halak. 2. Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia. A. Sadarion, Minggu 8 Juni 2025, Ima Minggu Peta Kosta Parjolo. Pesta Parjolo Parningotan Ari Hasasaor Nitondi Parbadia. B. Marsogot, Senin Sia Juni 2025, pukul siawip, Marminggu Dohita Muse, Ima Parmingguan Pentakosta Ari Paduahon. Maringanan di Garejaon, Ria Mahita Mandohoti Parmingguani. Tolu, Makatidakon Haporseaon. Di hari Minggu Sadarion, 8 Juni 2025, pukul siawip, di Parmingguan Manogot, di Patupa Huriatado, Makatidakon Haporseaon, tu Yanak Kota Pargul Marua, periode 2024-2025, Torop Nasida tolu 4 halak. Jala Dung Sidung Parmingguan di Uduti Matu Namanjalo Sakramen Ulaon Nabadia. Pinangido tu akana toras dohot keluarga asa mandohoti Ulaon Nabadiai. 4. Lansia bermasmur. Di hari Rabu 10 sada Juni 2025, Borhatdo Punguan Lansia Huriata Mandohoti Lansia Bermasmur HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Maringanan di HKBP Paledang Bogor. 5. Partangiangan Parhalado Dohot Keluarga. Di hari Kamis 12 Juni 2025, pukul 10 sia tolu puluwip, maringanan di Gareja, di Patupa Huriatado Partangiangan Bulanan Parhalado Dohot Keluarga HKBP Depok 2. Pinangido tusude Parhalado Dohot Keluarga, na adong di Huriat tahun asa Parsidohot di Partangiangani. Onom, PHD Manang Sermon Bulanan Kategorial. Sermon Perempuan Hosana, Sabtu 14 Juni 2025, masuk pukul 10 siawip, maringanan di Gedung Paulus. Pitu, Sekolah Minggu Ceria. Di hari Sabtu 21 Juni 2025, pukul 6 wib, maringanan di Museum Lembaga Alkitab Indonesia di Patupa Huriado melalui seksi Sekolah Minggu kegiatan Bulan Ceria. Nah di dohotan ni ianak kota Sekolah Minggu horong kalas onom pitu dohot walu. Alani pinangidoma asa didaftar akana toras ianak kota nanaing dohot tu acarai. Walu, Festival Paduan Suara Ama Distrik 20 Walu Deboskap. Seksi Ama HKBP Depok 2, Marhite Punguan Kor Ama, Marsakap Donaeng Mandohoti Festival Paduan Suara HKBP Distrik 20 Walu Deboskap. Nah di Patupa tanggal 30 Agustus 2025. Domutusi dipangidoma tu aka Ama HKBP Depok 2, asa Roma Mandohoti aka latihan-latihan. Ima di hari Sabtu pukul 20 wib. Di hari Minggu dung ibadah pukul siawib. Latihan di Patupa di Gedung Markus HKBP Depok 2. Peserta festival 31 35 halak. Sia bunga altar. Bunga altar mingguon sumbangan sian Parguru Malua nama katidakon Haporseona Sadarion. Mau lihat tema di Pasahat Huria Tunasida. 10 sumbangan. Di Jalo Huriata do sumbangan sian Parguru Malua periode 2024-2025, 2 buah jam dinding merek Seiko. Mau liate di Pasahat Huria Tunasida. 10 sada, pemeriksaan gula darah. Huria marhite seksi kesehatan naeng patupahon pemeriksaan gula darah sewaktu. Di hari Minggu 15 Juni 2025, dung sidung Parmingguan Mandogot,
pukul siawib di ruang kesehatan. 10.2. Janji iman pembangunan. Tapabotohon ma janji iman pembangunan melalui Sintua Permahani Manang Sintua Sektor. Daftar naung pabotohon janji iman pembangunan boi tajaha ditikting naung ditongos tu WAG BHD. 10.3. Stimulus pendidikan berprestasi 2025. Pada Minggu 15 Juni 2025 di ibadah pukul 9 WIB, gereja akan menyerahkan stimulus bagi anak-anak jemaat yang masuk ke perguruan tinggi negeri tahun 2025. Penyerahan berkas berupa barcode kelulusan paling lambat diterima sekretariat Jumat 13 Juni 2025. Yang menerima stimulus adalah anak yang bersangkutan. 10.4. Dakdanak Nasorang. Di hari Rabu 4 Juni 2025 di basa-basa honde batado dakdanak bawa di keluarga Besli H. Panjaitan Teresia Boru Barimbing. Alamat Perum Andalusia Blok B2 RT Tolu RW 2 Tirta Jaya Sektor 12 Mahanaim. Hipas do dakdanaki dohot natorasna. 10.5. Sosialisasi panitia pesta HUT dohot Gotilon. Panitia pesta HUT dohot Gotilon patupahon sosialisasi tu akka sektor-sektor ima di akka partangyangan sektor alani tajakon jalata urupi manasida patuluson ulaon napi nasahat ni huria tunasida. 10.6. Informasi penerimaan pendeta di HKBP. Mulai tahun ajaran 2025, HKBP hanya menerima calon pendeta di HKBP dari Tamatan STT Pematang Siantar dan STT Jakarta. Penjelasan selengkapnya dapat dibaca dalam surat di Warta PDF. 10.7. Partangyangan sektor. Sektor Sada Moria, Dibagas ni keluarga JPOM Sinaga Boru Siahaan. Sektor 2 Betania, Dibagas ni keluarga Ruas Sektor Betania. Sektor Tolu Kapernaum, Dibagas ni keluarga Nyonya Simanjuntak PS Boru Purba. Sektor 4 Sinai, Dibagas ni keluarga VA Aritonang Boru Tinambunan. Sektor 5 Kana, Dibagasan ni keluarga Nyonya Siahaan M Boru Manik. Sektor Pitu Karmel, Dibagas ni keluarga Daniel Raja Guguk Boru Panjaitan. Sektor Walu Hermon, Dibagas ni keluarga M Hasibuan Boru Aruan. Sektor Siap Bethlehem, Dibagas ni keluarga Nyonya Limbong Boru Sinambela. Sektor 10 Nasaret, Dibagas ni keluarga calon Sintua W Hutapea Boru Pangaribuan. Sektor 10 Sada Jericho, Dibagas ni keluarga Saudari Rionita Boru Aritonang. Sektor 12 Mahanaim, Dibagas ni keluarga Dirman Sirait Boru Raja Guguk. Sektor 10 Tolu Galilea, Dibagas ni keluarga S. Silitonga Boru Pakpahan. Sektor 10.4 Pilipi, Dibagas ni keluarga TL Tobing Boru Siahaan. Alamat dohot jam masuk pertangyangan di sektor Boy Madi Ida di Warta PDF, manang acara na tinongos di Sintua Sektor di Ganup Sektor. Bagian paduahon, tikting parhepengon. Saldo ni huria Dibagas mingguan 7 Juni 2025. Tuhuria 70 juta 717.326 rupiah. Tu pusat 8 juta 270.024 rupiah. Tu diakoni sosial 46 juta 854 rupiah. Pembangunan 10 juta 180.000 rupiah. Transitoria 1 juta 460.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tu hatama akapeliani nang ulaun di huriaon. Bahen sangap di guarna, jalalas di roha di hitar ruasna. Akatikting na sojina hahon, boi mata jaha di warta naung sahatu hita. Songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan nasa mingguan. Maret debu kwede HKBP nomor 490 sada ayat sada dohot udutna laos papungu pelean kantong sada dohot sadabi.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti hati-hati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta barita nauli hatan itu hatta di bagasan minggu tasadarion minggu Pentakosta na perjulu ima na tersurat di Evangelium ni si Yohanes bidu 14 ayat 15 sahatu
ayat 26. Songonon ma didok hatani Tuhani. Molo na holong rohamuna diau, radotan muna do akka patikku. Jala pangidook kuma tuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling ni lilingna. Ima todi hasitongani naso tarjalo portibion. Aidang diida jaladang ditadda. Alai ditadda hamudo ibana. Ai narak maibana do tamu jala di bagasan hamu maibana. Dang tadi konokku hamu somarama. Naroma au madapotok kamu. Sautik nari nama. Jadi dang be idaun ni portibio nau. Alai idaun muna do ahu. Ai na mangulu do au. Hamu pe mangulu do. Dina sadari ima botoon muna ahu di bagasan damang. Jala hamu di bagasan ahu. Jala ahu di bagasan hamu. Marangise nama niyop. Akka patikki jala diraduti. Ido na holong roha diau. Alai dihaholongi damang ido. Na holong roha diau. Ahu pe holong dorohakku di ibana. Jala papatarokku ma ahu tibana. Jadi didok si Judas ma dada si Judas Iskarioti. Tia doa lana Tuhan ubahen na holat Tuhami papatarommu dirim dada tu portibion. Dungi inna Jesus ma mangalusi ibana. Ganup na holong roha diahu radotan ni ido hatakki. Jala ha holongan ni damang maibana. Gabero mahami manopot ibana. Maringanan tu bagasan ibana. Naso holong roha diau. Dang radotan ni hatakku. Dang ahu na puna hata na binigimunay. Amai na marsuru ahu do. Imahu hatahon tuhamu. Tagan rap dope ahu do tamu. Alai anggo pangodianin. Ima tod di perbedia. Si suruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingotonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu ima anggo sahana hurian itu hatta tardok atar songon na humurang do huria Protestan termasuk ma akka gereja-gereja Batak martaringot tu toddi porbedion diaka pangajarion doh diaka pelayananna puasa sahirana adong do biar molo martaringot tutor di perbedion aliran tertentu inna ate sugari rupani saya songon na hotot paditani HKBP martaringot tutor di perbedia dohot ulon na sahira aliran na ibaribad do padita tahun inna itu kan jaga bi adong make engganan berengotta ala memang najulu ba dakola sisibut goara teh anan non burun non penghinado gorni non nanti najolo molo gereja tertentu aliran tertentu sehira identik do tu ima podao alani sehira nadong do berengon keengganan ni huria Protestan molo dihita humurang alai di baribaan hirana palubi hudui daun idong si atong basa hudok palubihu ay gumudangat do dilapati to di perbedi marhite na marbahasa na subuyatusan
Jadi seolah-olah molo merpungu huria masa manisi bahasa nasosnya tusan seolah-olah ngasibe, ngarobe, dan itu noaing. Ia soi rupani ala gumudangan berengon hirana dilapati tod di perbediai manang pangulaun ni tod di perbediai manang kehadiran ni tod di perbediai marhiti akka gerakan-gerakan na spontanitas topu baik tangan na tugijang rupani kan manang topu tinggang topu tangis seolah-olah akai mahataridaan ni ngarobi ngasonggok be irebutin. Nah, jadi satu sisi humurang dihita alai di baribaan saya sana palubihu. Nah, si pataro berengor rupani ala palubihu gabe hilang rasa hormatna ala nilas nirwana. Amang inang nuaing diari perningotan hasasaun itu diperberi sadarion mersiajar hita naing manadda taringot tutor di perbedia bodo dohonot tajuk tabigi alai hurang hita manadda. Roh Kudus dialah kuasa Allah yang tinggal yang diam di dalam hati kita yang menghidupkan iman kita napanguluhon hapersyota yang memberikan kita keberanian seperti Petrus yang berani berkhotbah yang sebelumnya mereka sangat takut, cemas karena kematian Kristus. Tetapi dengan kebangkitan dan turunnya Roh Kudus, mereka penuh semangat memberitakan Injil. Roh Kuduslah yang menuntun kita hidup di dalam kebenaran. Gabi boy hita mangulu merdalan hobartulomo ni rohan de bata. Na patauhok kita mangulu tulomo ni rohan de bata. Domutusiman wae ngamanginang topik ni minggutta namadok ulaw ni tod di perbedia di ngulu ni aka na porsea. Namotik na adong maturu neng barengot tamariti terpukon ahado ulaw ni tod di perbediai di ngulu ni aka na porsea. Tabereng ma parjulu di ayat 10 jala pangidook kumatuamai asa dilehon tuhamu sada pangodian na asing asai madongani hamu saliling nain. Roh Kudus adalah penolong. Tod di perbediaido pangurupi di bagasan mulutta. Di sini Yesus tidak bilang penolong cadangan, tahu. Dang didok penolong cadangan, penolong serap, tahu. Tetapi dialah penolong yang lain, yang artinya setara dengan dia sendiri, dengan Yesus sendiri. Ima todina, jala didok yang akan menyertai kita selama-lamanya. Jadi dang satokin, dang marobas-obas, dang punya limit, tapi selamanya. Sian hata parakletos do hatai namarlapatan penolong, dia juga bisa diartikan sebagai pangapul, penghibur, dia juga diartikan sebagai advokat, pengacara, pembela, penasihat, dan dia juga disebut sebagai sahabat spiritual kita. Ya doadong sahalak ruas madok tu paditana songonon. Pak Pendeta, saya punya Roh Kudus kok, tapi sepertinya sedang tidur siang. Dungi delusi paditaima, Roh Kudus tidak pernah tidur. Yang tidur itu imanmu. Dakya mudum. Namudum haporsyom mudo minna. Alani menjadi kurang teologis do. Ada kotor pani tardia adong do eddeon. Selamat pagi. Coba. Hafal do hal hotu sih. Jadi menjadi agak
agak kurang teologis do pahaman, mulai dok rupani tutuhani, Tuhan do. Tot di perbedaan. Selamat pagi Roh Kudus. Selamat pagi, selamat siang, mau lepas harian nah, gimana tuh kan? Selamat siang Roh Kudus, selamat malam ya Roh Kudus, nah kan? Roh itu tidak dibatasi oleh waktu pagi, oleh waktu malam. Roh Kudus itu tidak dibatasi oleh waktu pagi seolah ia bangun pagi. Roh Kudus itu tidak dibatasi oleh waktu malam seolah ia akan tidur. Enggak. Roh itu adalah penolong, pangurupi di bagasan ngeluta. Roh Kudus itu bukan penonton. Dia adalah sahabat rohani kita yang paling aktif, yang menopang kita saat kita rapuh, yang mendorong kita saat kita takut, dan yang menegur kita saat kita salah jalan. Jadi pangurupi dong, tot di perbedaan di hita. Siru pada hita sudah, alani sudah do hita membutuhkan tot di perbedaan. Alani naing urupan na hita, tajakon ma tot di perbedaan. Napa duahon dia 10 pitu di dokter pukon ima tot di hasitongan naso terjalo portibion. Roh Kudus itu adalah roh kebenaran yang membimbing kita. Dia tidak hanya menyertai kita, tapi dia tinggal di dalam kita, mian di bagasan kita. Ia adalah kompas rohani yang memimpin kita ke jalan yang benar. Alani saya dipakulingi do hita, molo uju nang lari hita, siadalan nati kosi, dipakulingi do hita. Salah do hita. Molo nek suma dang merminggu rupani arang berminggu sa dari on mo, toripakulingi do hita on. Daw. Saya dipakulingi do hita uju naeng manipil siadalan nasi tongi. Manang saya dipaingot do hita asa mulak tu dalan nasi tong. Boy do honon sahira Google Maps rohani do ima todi perbedaan. Molo salah belok kamu manang na salah delen mitor di do te putar balik. Putar balik ina. Artinya jalan Anda tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. Jadi roh itu pun seperti itu. Dipakulingi, mulak kok. Karena itu Bapak Ibu Saudara, kalau Anda merasa kehilangan arah hidup, tidak tahu keputusan apa yang benar, ya jangan hanya cari motivasi di media sosial. Carilah tuntunan daripada Roh Kudus lewat firman-Nya dan lewat doa. Karena itu mari sediakan waktu hening bersama Tuhan, bukan hanya kita bicara tapi dengarkan. Karena kebanyakan Roh Kudus itu berbisik, bukan berteriak. Pangulaun itu di perubili kemudian di mana berbisik daripada teriak-teriak. Roh Kudus itu adalah roh kebenaran yang membimbing kita ke jalan yang benar. Roh Kudus pengajar dan pengingat kita, ayat 26. Alai yang go pangodiani ima tod di perbedia sisuruon niamai marhite-hite guarho ajar honon jala paingot tonon nido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu. Amanginang, Yesus tahu bahwa kita ini pelupa rohani. Makanya dia kirim Roh Kudus sebagai pengingat surgawi
yang membuat firman itu hidup, yang membuat meneguhkan janji Tuhan saat kita butuh, dan yang memberi kita pemahaman yang baru atas firman Allah. Dosdoi songon sada ina na sahitoktong selalu mengingatkan anaknya, jangan lupa makan, Nina. Jangan lupa pakai jaket. Begitulah Roh Kudus, jangan lupa berdoa. Jangan lupa kasih, jangan lupa firman. Dia bertugas mengingatkan kita akan firman Allah. Paingoton kita tunasa nani hatahon ni Tuhani. Marhite-hite hatana natar surat itu kita. Amang inang tod di porbediai dang bemilik segelintir orang song turpuk epistil tanah kenga di Joel tulu. Dahulu zaman perjanjian lama holan natuluodo di haporsiai nasida tusido di lean tod di porbedia ima raja malim dan nabi panurirang. Anggo tunasing kang liani pemahaman ni pada narubi. Alai marhite-hite epistel na keng madok tu sude pasahaton na nama. Tu doli-doli, tu anak boru, tu dak danak, tu nama tua di lehon ima todinai. Tuhan memberikannya bukan untuk kita takuti, tetapi untuk kita sambut. Bukan untuk kita batasi pekerjaannya, tetapi untuk kita berikan ruang yang seluas-luasnya dalam hati dan dalam hidup kita. Alani unang maholan taboto taringot tutor dii alay mangulu mahita di bagasan todii. Loas maibana gabe pangurupi dihita. Biarlah dia menjadi GPS rohanimu. Biarlah dia menjadi guru dan pengingat hatimu. Alani buah mahita merespon todi perbadia di bagasan mulukta. Mari buka hati kepada Roh Kudus. Jangan keraskan hati. Undanglah dia memimpin hidup kita. Taukah marohatta unang marjogal. Loas maibana manguluhoni manguluton. Hidup dalam ketaatan Roh Kudus. Roh Kudus tidak pernah memaksa kita. Alai labok doibana, dia lembut dan penuh kasih. Dia hanya bekerja dalam hati yang taat. Mangula to di perbadi di rohani nauludugdo. Labok doibana jala di bagasan holong mamakulingi hita. Jala di bagasan rohana uduk doibana mangula. Dang mangulai di hatak kangon ni roha. Jangan padamkan roh. Ninna Apostel Paulus di 1 Tesalonika 5:19. Jangan abaikan suaranya. Dengarkan dan ikut. Unang ma itopi hamung todii. Unang paula sobegi suarana. Alai tangihon ma. Dang lilu hita. Dang liluho. Dang sesatho. Molo ditogihon todi perbedie. Amanginang hurian itu hatta. Diari sadarion tapatu pado maka tidak ko kaporsiaon tutulog lobat talak nang marguru lebih hurang sa taonon. Berbapa catatan penting na nang dohonon terutama bagi anak-anak kami. Pertama, ini juga bagi orang tua bahwa sidi itu adalah salah satu momen khusus dalam perjalanan iman orang Kristen Protestan. Saya katakan orang Kristen Protestan. Sidi itu menandai kedewasaan rohani dan tanggung jawab iman, yaitu yang selama ini iman yang diturunkan, diwariskan menjadi iman yang dihidupi secara sadar dan secara pribadi. Jika selama ini anak-anak kami sangat tergantung kepada orang tua, pengajaran orang tua waktu kecil dibawa ke sekolah minggu, tergantung kepada pengajaran guru sekolah minggu, waktu sekolah minggu diberi pengajaran dan belajar lebih kurang 1 tahun.
melalui belajar ketika CD, tapi hari ini, sejak hari ini, saudara akan berkata, aku bukan orang lain. Aku percaya kepada Yesus Kristus sebagai juru selamat. Hari ini. Yang kedua, tentu CD bukan wisuda rohani. Selesai katekisasi lalu bebas. Bukan itu maksudnya CD. CD adalah langkah awal, mulai dari nol, yaitu perjalanan iman yang sesungguhnya. CD itu ibarat prajurit yang dilantik. Selesai masa pendidikannya, dilantik. Dan usai dilantik, mereka akan ke lapangan. Mereka akan bertempur dengan segala tantangan yang ada. CD juga demikian. Selesai CD, Anda akan menjadi laskar, prajurit Kristus yang akan berperang melawan musuhnya, yaitu iblis. Iblis yang tidak akan pernah diam. Dia akan menggerogoti iman dan komitmen imanmu. Saya tidak tahu apa komitmen imanmu yang di Megamendung, dan saya minta nanti Amang Inang ada atau tidak ada, Amang Inang buat acara kecil-kecilan di rumah, saya minta bukalah di situ komitmennya dan bacakan di hadapannya. Manang nong ibu kamu do Amang Inang? Kang dope, anoma buka kamu. Manang nong mago do, manang nong sutari de do. Molo mago i marsapatatu home. Ala natuhoro inang amang ilea ni. Ditikyan non manang naado rak martangiak ko di jebu, adak pula ko se marpesta na songonon. Martangiak ko. Anggo mano kira ngesiak to jebu kan? Nangarong dope? Sangar pe pesanan non. Martangiang mahoy si buka ma komitmen nih. Saya nggak tahu apa komitmen anak-anak kami, ya. Tapi ingat, iblis akan berusaha menggerogoti komitmenmu itu. Apa senjata kita? Firman Allah. Firman Allah adalah peluru yang setiap saat bisa kamu tembakkan melawan iblis. Firman adalah ketopong yang membentengi kamu terhadap kuasa-kuasa dunia ini. Karena itu jangan berhenti membaca. Jangan berhenti belajar firman Tuhan. Jangan berhenti belajar mendengar firman Allah. Seperti tentara, meskipun tidak ada perang, meskipun mereka sudah selesai pendidikan, mereka terus tiap hari latihan fisik. Supaya apa? Supaya tubuh mereka segar dan bugar. Siap sedia kapan saja mereka berhadapan dengan tantangan. Kamu pun demikian. Jangan setelah CD merasa sudah cukup, sudah selesai, lalu tidak lagi baca firman. Lalu setelah CD tidak lagi mendengarkan firman, tidak lagi belajar firman Tuhan, tidak lagi berdoa, tidak lagi ibadah sampai menjelang nikah. Supaya apa? Supaya kamu jangan terhilang dan dihilangkan iblis dari peredaran, ya. Mungkin ya semoga tidak, tapi kami berdoa supaya kamu kuat dengan itu. Jangan nanti minggu pertama, hari Minggu masih datang ke gereja. Masih rajin belajar firman di rumah. Ya. Minggu kedua masih. Ya. Minggu ketiga sudah mulai. Berdoa tidak, ke gereja tidak, apalagi baca firman tidak. Karena selama sini kau diberikan tugas baca firman. Dan tugas-tugas itu diperiksa misalnya, mau tidak mau kau kerjakan. Tapi setelah sini tidak ada lagi perintah itu. Yang memerintah kau adalah imanmu dan suara hatimu. Lalu 1 bulan kemudian gak nampak lagi. Ya. Nanti nampak menjelang mau nikah. Ya.
CD yang lewat ada sekitar 7 orang itu. Karena kita pantau. Ya. Jadi lewati 10 orang do nama lua. Molopi itu dokter Ida. Tapi ganai nama. Sianaya teh. Lo beri benar 50% naik. Karena itu jangan berhenti. Ya, jangan berhenti. Jangan berhenti belajar firman, berdoa, beribadah supaya kamu jangan hilang. Dihilangkan dari peredaran oleh iblis. Jangan. Hari ini Tuhan bergembira karena ada 34 sahabatnya yang akan menjadi tentaranya. Saksi-saksinya. Sepakat? Kau janji, sebagian aja kalian janji itu. Nabar pudi memang orang tua kita ruas ni huriaon, kita harus menjadi teladan panutan iman mereka, supaya iman mereka yang sedang tumbuh itu bisa tetap terjaga dan terus bertumbuh. Ungkapan orang tua mulai sonari amang ho nama nasari di ho. Satu sisi itu bisa betul, tetapi orang tua jemaat punya tanggung jawab sebagai panutan. Betul lo ibana naung diri nah haporsionna. Alai tugas kita sebagai orang tua menjadi panutan, menjadi teladan di rumah, di gereja, supaya iman mereka yang hari ini akan mereka hidupi bisa terjaga, bisa bertumbuh karena ada teladan. Karena ada panutan. Betapa hancurnya bibit iman yang tumbuh dalam diri seorang anak yang minggu ini yang orang tuanya viral. Karena sandiwara atas perbuatannya yang jahat di mata anak-anaknya. Sedia siga maha porsionna. Bibit iman yang ada dalam hatinya itu rusak. Karena tidak ada panutan. Tidak ada keteladanan. Bagi anak, orang tua, dan ini sadar kita amanginang khususnya bagi ayah. Bagi anak, orang tua terutama ayah adalah pengganti simbol Tuhan. Dalam hidupnya, debata nani ida. Alani lumobi hita kama. Allah yang penolong itu, Allah pelindung itu, dia akan lihat dalam sosok ayahnya. Tuhan yang diajarkan kepada mereka sebagai penolong, sebagai pelindung, sebagai pengayom bisa rusak karena perbuatan sosok Tuhan yang dilihat itu. Dangolo biau tio pun ni bapain. Bayangkan itu. Dangolo biau mamerengi. Orang tua jemaat ini punya tanggung jawab iman untuk menjadi teladan, penuntun bagi mereka, bagi anak-anak yang hari ini 34 orang sini, supaya iman mereka ini terjaga dan terus bertumbuh melalui keteladanan orang tua atau oleh mereka yang sudah lebih dahulu dewasa. Alani berperaddo keteladanan panutan dari orang-orang dewasa bagi mereka. Iman mereka yang sedang tumbuh itu bisa tergerus oleh karena tidak ada vitamin datang dari luar. Molohola racun doro, sial lingkunganna, hona racun dapokna di jebu, racun musik Jepangna di komunitasna, maka iman yang mulai tumbuh itu akan menjadi redup, tergerus dan akhirnya
habis. Alani tugas tado. Unak puladok no namang inang. Toima mamuka sonari sa lilingo na do manang dusam nimo. Nuaing ho nama manang dusam da nimo. Hape manang dusam piho so telapo tar ho nama manang dusam nati. Dakpola si doho no ni. Alai mulutuk tadok perubani mulai sekarang engkau mendiri dalam kepercayaanmu kepada Tuhan. Kalau itu masih bisa kita pahami. Denggad de alai tunggu setengah jawab tado ima pajongjok ko dirita gabe teladan gabe panutan di nasida asa terjaga ma haporsion nei na sedang tumbuh bahkan semakin bertumbuh karena ada vitamin datang mensuplai ima haporsion nei. Amang inang hurian itu hatta nunga di lehon Tuhani tu huriana tu akan porse atau dinai nomarga narumikot ima todina pangurupi pangapul pangajari dohot todi hasitongan alani taukak ma rohatta tu pangulau ni todi perbadiai ala ibana do napalason rohatta ujugale ibana do napatiurhon dalatta jala ibana do namanugu-nugu hita tu hasitongani. Amin martangiang mahita. Tuhan mau lihat di ho. Nomargai dilehoko di hame. Todim namian di tonga-tonga ni naporsea. Namian di huriai. Mau lihat Tuhan. Alani naing maukap pami rohanami seluas-luasnya. Majalo pangulaw ni Todim di bagasan ngudu nami, di diri nami. Asa ditugu-tugu hami tu hasitongani. Tudalan lomo ni roham. Asa ditugu-tugu hami manada at kahagalion nami. Kabibuy hami mangyahyak ka na muli na duminggan khobar tulomo ni roham. Mauliate maali Tuhan. Paso-paso ma ng parsoran nami di bagasan o bason. Paso-paso ma ng pakubasyon ni huriam. Sadaryon nanayang paborhaton. Akay na konami tulog labat halak maka tidak ko kapersyon na. Homa ihutonon na sida tujulanon say pargugoy manasida gabiak kanakon mo leron mo roha pikiran gugu sahala lau manguluyho atau pinuji pinasangak maho marhite Yesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mared de mahita laos tapasahat mapiliata 2A 2B di tempat tamatong tapasahat imatu pembangunan.
masuk mahita tu acara makatidak ko kaporsiaon. Marid de mahita siya nomor 140 ayat sada dohot ayat 2 laos jongjong mas sude natoras dohot aka yanakon. Hamu ali natoras niak kadat danakon dida hamudo yanakon muna haholongan ni rohamuna jong dison tama jumulo madok mauliati hamu sadarion tu debata alani sudi asini rohan anaselaon ai di pangurudo nasida rasi-rasa nuaing jala sanga di boto nasida hatani debata dohot dalan tu hanguluani alai tamado ingoton muna sedarionak kapabahenan muna tu akka inak komunaon aidang dilehot debata akka danakot tuhamu asa adong donga muna mangula ulau cabing alayasa ditugu jala diajari hamudo nasida mangihutok kata ni debata ido bahen na dilehon ditangyak ko kamudo ganupari anak konamonon na selaon asa unang mago nasida molo dihilala hamuno aing hurang ni pabahenan muna taringot tuak ka anak komunaon tama uduk hamu tu debata manopoti salamuna atong martangyang mahita ali amanami amani nasa natargoar ama di banua gijang dohot di tanoon say tangihon matangyang namion jakkon maak kada danakon gabe anakkonmu asima roham lehon matod di perbadia tu rohan nasida asagabe sisianmu nasida rodi saliling nililingna molotung nahurang pabahenan namin nasalayon tu nasida sesamay sayunang matargasip nasida jala unang loas mago manang ise nasida binahin ni pangalahon nami asima roham sahat tu tanganmu manasida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul manatoras songoni madohot belajar sidi. Silakan duduk. Markorma natoras ni parguru malua.
Anak-anak yang akan sini silakan bangkit berdiri. Marende nomor 140 turu 24 khusus dinyanyikan oleh yang akan sini. Silakan lihat acaramu masing-masing. Hamu akadak danak na hinalongan ni debata na jongjong dohamu no aing di julu ni debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di julu ni huriaon nunga di boto hamu lomo dohot sogo ni roha ni debata dang tarbahek kamu bimarsidalia sugut di ari paruhumani molo ingot rohamuna di akka ari ni ngulunguna nang salpui tama madok mauliati hamu tu debata alani sudi asini rohana jala molo diingot hamu akka pabahena muna nasoture imane yang dohot langgus ni rohamuna tu naturasmuna rodi saluhut dosamuna tama marsak bihamu sedarion marningoti buak kamu maluhut natu Tuhan Yesus asa disesa alani mudarna nause humoko pardusa na manopoti dosana alai paubahamu marohamuna huhut pukahamu maparangin ay baru olat ni sedarion asa dalanan muna dalan naguguti na marhapatean tuhanguluan si saliling nililingna atong alusi hamuma na husukutonot tuhamu di jolo ni debata dohok di jolo ni akadongan na pungudison di parhatu tu roham dohata ni debata na gini roham muna selaun holanido dalan tuhanguluani Olo doho sian nasa roham tumudalhon salhu dosa jala olo doho tujuluanon mangihut tok kata ni debata ro di hasusuna di bohalmu olo doho makka hunguluhon hapor siaon nasitonge nahinati dakkon ni huria Kristen Protestan song natar surat di padan Nairobi doho di huri di padan nai baru atong marpada dohamu nuaing dohot debatana badiai di jolo ni huriaon tung unang ose hamu sai burjuma hamu marningos saluhut nai asa lamhot haporsion muna marede nomor 140 sia holan nama katidako kaporsion Martangi yang mahita ali amanami jala debata nami surumatot di porbadia tu rohanami be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus huleo kami ma rohanami bahen ingananmu ola nion rodi saling nilingna suraton jala sahapi matu sisudi naung hului hami say paujung ma ulaon na pinuk kami di bagasar rohanami ramoti mahami sa sudina unang tuha magwat sugot siyak kamyon
Togu jala iring-iring mahami tu ganupari. Asa sahat hami Tuhan ngoluan na suras sudah. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hati dakok kamuma jolo hapor siyamunai rap mahamu madok. Kor belajar sidik. Silakan duduk. Mari dema hita sian 610 ayat sadata batulu, dan setelah itu nanti anak-anak kami sesuai dengan urutan datang ke depan.
Hata si paingot disi Dina Widya Marcelia si tumorang. Unang holsohon hamu agia aha, alai sandok botohon hamu ma tu debata pangiduan muna, marhite tangiang, dohot elek mardongan mauliate, Filipi 4 ayat 6. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana ginuruhomi ai ido hanguluamu. Amanat untuk Gladys Francisca Angelina Siburian. Pikirkanlah perkara yang di atas, bukan yang di bumi. Kolose 3 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Saloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, sian anak Tuhan Yesus Kristus doh siat to di Purbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Stella Nauli Olivia Pangaribuan. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan sangat terbukti. Mazmur 46 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hata si paingot disi Fresma Indah Margo Banjar Nahor. Saimian di bagasan au mahamu, songon au di bagasan hamu, songon ratingi naso tarbahen marparbue anggosian dirina, anggosomian di hau angguri, lau songoni hamu, anggosomian di bagasan au hamu. Yohanes 15 ayat 4. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatani di batana gini rohomi ai ido hangoluamu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, sian anak Tuhan Yesus Kristus doh siat to di Purbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Amanat untuk Jian Juliana Niman Sitinjak. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ibrani 11 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Natasha Catherine Sintauli Sirait. Takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Amsal 1 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, sian anak na Tuhan Yesus Kristus doh siat to di Purbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Amanat untuk Sofia Salomita Manulang. Sebab itu kita tidak takut, sekalipun bumi berubah dan sekalipun gunung-gunung goncang di dalam laut. Mazmur 46 ayat
2. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Felisa Luciana Huta Barat. Demikian juga halnya dengan iman. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Yakobus 2 ayat 17. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, sian anak-na Tuhan Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai di dongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Amanat untuk Kenya Dahayu Maharani Simatupang. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amsal 16 ayat 9. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Aureli Angelique Simangucong. Sebab seperti tubuh tanpa roh adalah mati, demikian jugalah iman tanpa perbuatan adalah mati. Yakobus 2 ayat 26. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, sian anak-na Tuhan Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai di dongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Amanat untuk Abigail Teresa Joycelyn Siahaan. Oh, alangkah dalamnya kekayaan, hikmat dan pengetahuan Allah. Sungguh tak terselidiki keputusan-keputusannya dan sungguh tak terselami jalan-jalannya. Roma 11 ayat 33. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Misara Jemima Ronauli Hutagaol. Sebab kamu telah dibeli dan harganya telah lunas dibayar. Karena itu muliakanlah Allah dengan tubuhmu. 1 Korintus 6 ayat 20. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan pelan-pelan ya, pelan-pelan. Silakan. Nah, silakan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata, sian anak-na Tuhan Yesus Kristus dohok siat tor di porbadia. Sai di dongani maho maralohon nasa najat, jala di pargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Hata si paingot di si Juanita Skania Huta Barat. Songon holong ni roha di damang diau, songoni do holong ni rohaku dihamu. Mian mahamu di bagasan holong ni rohaki. Yohanes 15 ayat sia.
Sai burju mahorasi rasa mate dungi lehonoko matuho tupal hangoluani. Parangehon mahatan di debatana gini homi ai ido hangoluanmu. Amanat untuk Elvira Gracia Gultom. Jadi siapa yang ada di dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan pelan-pelan ya, pelan-pelan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata sian anak-na Tuhan Yesus Kristus doh sia tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala dipargugui maho patupa nasa ulaun nadinggan. Amin. Oke, silakan berdiri. Hata si paingot di si Abigail Janeta Romaito Siregar. Martua mana asiroha ai sia-siando nasida. Matius 5 ayat 7. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatan di debatana gini dohomi ai ido hangoluamu. Hata si paingot di si mana Yuliana pane. Martua mana lambok roha ai tiano nasida do tanoon. Matius 5 ayat 5. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatan di batana gini rohomi ai ido hangoluamu. Pelan-pelan. Silakan. Di batang. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata doho sian anak na Yesus Kristus doho sian todi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala dipargugui maho patupa nasa ulaun nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Ratu Clara Lamtiurma si Hombing. Asa tolu donahot ima haporseaon pakirimon dohot haholongon. Alai haholongon do naubalgai. Sada Korin 10 tolu ayat 10 tolu. Sai burju mahorasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatani di batana gini rohomi ai ido hangoluamu. Hata si paingot disi Grace Natalie Saragi. Jala halomohon Jehovah. Jadi lehononama tuho pinangidoni roham. Pesalmen 37 ayat 4. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatan di batana gini homi ai ido hangoluamu. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amatta. Dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian tondi porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat. Jala dipargugui maho laho patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Angel Rani Veronica Simarmata. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Patricia Marlin Keira Sirait. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka.
Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan bersila, pelan, silakan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus doho sian tod di purbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat. Jala dipargogoi maho patupa nasa ulaon nadinggan. Amin. Amanat untuk Shefa Tiurma Emanuela Pangaribuan. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di surga. Matius 5 ayat 16. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Ayo sini. Oke, lipat tangan. Terima berkat Tuhan ya. Lipat tangan enggak? Ya, lipat tangannya. Enggak apa-apa. Bentar ya. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, sian anakna Tuhan Yesus Kristus doh siato di perbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat, jala dipargugui maho patupa nasa ulau nadinggan. Amin. Hata si Paingot, Disi, Marsiano Daniel Tampu Bolon. Sian Saluhut si Jagauni, Gumodang Majagaroham. Aisyani doruar akamual hanguluan. Poda 4 ayat 20 tolu. Sai burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahatani debatana gini rohomi ai ido hanguluamu. Amanat untuk Oscar DiCaprio Sirait. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 21 ayat 22. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Pelan-pelan ya, silakan. Oke, lipat tangan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot siato di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasanajat, jala dipargogoi maho patupahon nasa ulaon nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Ya. Amanat untuk Immanuel Saint Federico Hutapea. Jangan kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Roma 12 ayat 21. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Hata si Paingot Disi Jonathan Mulyadi Parnasipan Silitonga. Biar mida jahu bado parmulaan ni hapistaran, jala parbinotuan ni akan abadia do hapat tason. Poda sia ayat 10. Saya burjuma horasi rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni dibatana gini rohomi ai ido hanguluamu. Silakan pelan-pelan. Oke, lipat tangan.
Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot siat to di berbadia. Saya didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Hata si paingot disi sori mangada pangaraja Panjaitan. Ainasa na patimbohon dirina si pauruodo. Jalana pauru dirina ido si patimboon. Lukas 14 ayat 10 sada. Sai burjuma horasi rasa mate dungile honok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahata ni dibatana gini rohomi ai ido hangoluamu. Amanat untuk Jovan, pahala Valerin Simanjuntak. Tetapi aku berkata kepadamu, kasihilah musuhmu dan berdoalah bagi mereka yang menganiaya kamu. Matius 5 ayat 44. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Pelan-pelan, silakan. Pelan-pelan. Oke, lipat tangan. Terima. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot sian tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Amanat untuk Immanuel Parulian Pakpahan. Karena itu tunduklah kepada Allah dan lawanlah iblis, maka ia akan lari daripadamu. Yakobus 4 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Harli Linggom Maha. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor. Biarlah rohmu menyala-nyala dan layanilah Tuhan. Roma 12 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan. Pelan-pelan. Ya, silakan pelan-pelan. Oke, lipat tangan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Silakan berdiri. Hata si paingot disi Abriel Emeraldo Silitonga. Jala unang gabe sarombang hamu dohot portibion. Alai gabe baru mahamu dung muba pikiran muna. Asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata imanauli nahinala sonna dohot nasundenggan. Rom 12 ayat 2. Saya burjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hangoluani. Parangehon mahatan ni debatana gini rohomi ai ido hangoluamu. Amanat untuk Lando Valentino Damanik. Karena itu selama masih ada kesempatan bagi kita, marilah kita berbuat baik kepada semua orang, tetapi terutama kepada kawan-kawan kita seiman. Galatia 6 ayat 10. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Silakan. Pelan-pelan. Ya, lipat tangan. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata mata dohot sian anak Tuhan Yesus Kristus dohot siat tod di porbadia.
Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Hata si paingot di si Noel Sebastian Sirait. Sai ibana matada di nasa dalammu, asa ibana patigor akka dalammu. Poda tolu ayat onom. Saya burju maho rasi rasa mate, dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahatani debatana gini rohomi, ai ido hanguluamu. Hata si paingot di si Adrian Bona Kartet Sinaga. Alai molotung tumaon na porsuk hamu alani hati goran na martua do hamu disi. Unang ma gao rohamuna bahenon ni biar ni roha mida nasida. Sada Petrus tolu ayat 14. Saya burjuma horasi rasa mate dungi lehonokku matuho tupal hanguluani. Parangehon mahata ni debatana gini rohomi ai ido hanguluami. Pelan-pelan ya, pelan-pelan. Oke, lipat tangan berdua. Agak tunduk nasi. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata. Doho sian anak-na Tuhan Yesus Kristus doho sian tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Niko Alvaro Axel Tambunan. Dan inilah perintahnya itu, supaya kita percaya akan nama Yesus Kristus anaknya, dan supaya kita saling mengasihi sesuai dengan perintah yang diberikan Kristus kepada kita. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Ya, silakan. Tengah-tengah. Oke. Jaloma pasu-pasu sian Tuhan debata amata, doho sian anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doho sian tod di porbadia. Sai didongani maho maralohon nasa najat, jala dipargugui maho patupahon nasa nadinggan. Amin. Untuk anak kami yang sudah naik sidi, silakan berdiri di tempat. Hamu akan apinar hamaul ni dia bata. Nunga gabe dongan sahuria. Jaladongan sapanganan hamu mangaton parpadanan nabadiai. Na arga situ tudo hamu ditobus unang oloi hamu bedosa do sibulis. Ramotan ni dia bata do hamu maralohon pangakoi. Asal matok tong rohamu na tu ibana, jalatogi honon na dohamu masuk tu harazon na di Banua Gidjangi atau martangi yang mahita. Aliaman nami na di Banua Gidjang asi maroham, dinasida akka naong pinasahat nuaing tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tod di porbadia. Say pahot manasida di bagasan pada naong niulon nasida nakin. Say parbadiay manasida di bagasan hatam. Asa tarida haporsion nasida tu zuluanon. Marhite-hite parange nadinggan. Amin. Silakan duduk kembali. Amang inang di patu pahuriat tado apresiasi tu onom halak sian parguru sonari tentu marhite-hite akka pamerengon siak kami parjulo mamereng kehadiran nasida
selama marguru malua. Paduahon keaktifan nasida di proses ni parguru maluai. Artinya buado uas ni rohana di hatatabannya ka parbinotoan pangatusion marhite naulo manukun marhite naulo patakason na patuluhon marhite-hite keaktifan nasida nang di aka kegiatan-kegiatan na dipatupa di tingkat remaja, PA, latihan do aka perpungan na asing. Jala tu sahali ima sikap nasida na parpudi baima marhiti-hiti aka ujian molo di hata nazulo eksamen na pinatupa ni hami alani pinilit ma ono palak molo hudok terbaik dengan palapas alai nasida ma na bui hidahami hujoma sian nomor onom perjulu anon di somma jongjong menghadap ke jemaat. Nomor onom Noel Sebastian Sirait. Adong dozol mana? Rumah. Silakan berdiri menghadap jemaat. Yang kelima Grace Natali Saragi di tangga pertama, Noel, tangga pertama, sana tangga. Keempat Gladys Siburian. Ketiga Immanuel Pakpahan. Paduahon Yuwanita Huta Barat. Dan yang pertama Ratu Clara Siombing. Di Patupahuria do namargoar sertifikat dohot adok saotik narara disi. Manang nasadia penon nabutar Patupahuria narara isi alana pertoro do narara. Jadi lasma rohamuna ate pinasak matinak padita pasaton. Silakan dipandu sekretaris. Jadi saya tetap do anggo boru-borui saido na di Zulu nuain. Baik, selanjutnya masih tetap Anda di sana. Mandok kata mak mewakili para guru melua. Dipersilakan. Enggak, kalian tetap di situ dulu. Nanti aja cepat dibuka keluar gereja. Tes. Shalom, selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Segala puji syukur kami panjatkan kepada Tuhan Yesus Kristus karena pada hari ini boleh menjadi hari yang berbahagia bagi kami pelajar CD, karena kami boleh menyelesaikan CD dan diteguhkan sebagai jemaat penuh Gereja HKBP Depok 2. Saya Ratu Clara Lamtiur Masih Hombing berdiri di sini sebagai perwakilan teman-teman dari angkatan Spiritus Novus yang berarti roh baru. Nama ini Amang dan Inang kami pilih sebagai simbol bahwa kami siap melangkah dengan semangat dan hati yang sudah diperbarui untuk menjadi bagian aktif dalam tubuh Kristus serta pelayanan gereja ini. Pertama-tama,
izinkan kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada yang sangat kami kasihi Amang Pendeta Sitorus, yang sudah membimbing kami dengan jelas dan menanamkan nilai iman yang kuat dalam diri kami masing-masing. Dan juga kepada Inang Pendeta Marisi Simanjuntak, kami menyampaikan rasa hormat dan terima kasih yang mendalam atas setiap nasihat, semangat, dan doa yang sudah Inang berikan kepada kami. Dan juga kami tidak lupa mengucapkan terima kasih kepada Amang calon pendeta Michael Situmorang yang mudah-mudahan sedang menonton live streaming acara peneguhan CD pada hari ini. Terima kasih Amang atas pelajaran, diskusi, bahkan teguran yang sudah Amang berikan untuk kami. Dan juga kepada orang tua kami sangat berterima kasih atas dukungan yang tidak pernah berhenti, baik dalam bentuk doa, perhatian, dan terutama kesediaannya dalam mengantar jemput kami hingga larut malam ke gereja. Saya percaya hari ini banyak dari orang tua pelajar CD yang sudah bangun dari subuh-subuh untuk menyiapkan acara syukuran bagi kami pelajar CD. Kepada seluruh jemaat HKBP Depok 2, kami mengucapkan terima kasih atas dukungannya. Hari ini kami bukanlah jemaat biasa, tetapi kami siap menjadi bagian dari pelayanan dan pertumbuhan gereja ini. Dan kepada teman-teman seangkatan Spiritus Novus, terima kasih untuk kebersamaan, semangat, dan perjuangan yang sudah kita lewati bersama. Meski mungkin ada sedikit mengeluh karena terlalu banyak tugas dan ulangan, tapi kita sudah memulai proses ini bersama, dan hari ini kita pula meneguhkan komitmen ini bersama. Namun kami sepenuhnya sadar, Amang dan Inang, bahwa peneguhan CD bukanlah akhir dari perjalanan kami, melainkan awal dari tanggung jawab yang baru. Hari ini kami pelajar CD berupaya untuk terus hadir dan aktif dalam kehidupan bergereja, terlibat dalam pelayanan, serta menjaga marwah dan nilai-nilai gereja kita HKBP Depok 2. Kami percaya gereja ini tidak akan tumbuh tanpa keterlibatan generasinya. Jika bukan kami yang melanjutkan, lalu siapa lagi? Dan jika kami meninggalkan gereja ini untuk menghadiri gereja lain, lalu siapa yang akan melanjutkan gereja HKBP Depok 2? Untuk itu, Opung, Namboru, Amangboru, Kakak, Abang, Tulang, Nantulang, Amang Inang Jemaat Gereja HKBP Depok 2, kami meminta doanya supaya kami anak-anak pelajar CD yang hari ini tamat bisa terus melayani dan berkarya di gereja yang sudah kami tempati dari semasa sekolah minggu. Kiranya Tuhan Yesus menguatkan kami untuk menjalankan hari-hari ke depan sebagai pribadi dengan roh yang baru. Sebelum menutup mandok kata ini, kami pelajar CD mau meminta maaf apabila selama proses pembelajaran ada banyak hal yang kurang berkenan di hati Amang dan juga Inang Pendeta. Terlebih di saat kami kurang sempurna dalam menyanyikan kidung jemaat dan juga buku ND, sehingga Amang dan Inang menjadi kesal dan marah. Akhir kata, izinkan saya mengutip sebuah ayat untuk menutup mandok kata pada hari ini. Jeremiah 17:7, Blessed is the man who trusts the Lord, whose trust is the Lord. Yeremia 17 ayat 7, diberkatilah setiap orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya pada Tuhan. Mauliate, Tuhan Yesus memberkati. Kalau ini kamu sudah bisa kembali ke tempat. Baik Amang, kita akan memasuki acara berikut. Kita maredehita sian nomor 435 ayat 7 langsung jong mahita sudi. Thank you.
roha piliatta. Ali di bata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salhut silahon lehon nadinggan doh na solibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jaramot yasa ho parhasyak kami pilihanon pati pulhok karazom mo dito nga tunga ni huriam doh di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam giri-giri kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata manami naso tarasam do godang ni silehon-lehon mo dihami tod dimina badiai dilehokko tuhami zolma sumonggopi hami na leaon nau margaido dilehokko tuhami jalagumudang do isya portibion doho sian pangisina sudina ope mauliate marohan nami jala puzion nami maho arani sudi habal gaun dot hamuliommu naung pinapatarmu tuhami Sai lehon matod di porbadia itu huriam akan naolo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatok-tok kami mian di barita naulii. Ale tod di porbadia sai pasada mahuriam napi napungumi asa masih jaloan jala masih haholongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa hutadahami akadosa na balga doho na masibasi dingon nami sai buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami kanupari asa terbahek kami saur di bagasan huria na badia nasa sadai sayo dihon jala padomu hami tuamai asa posro hanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus sai tabai masilehon-lehon tuhriam asalam gadda torobnya kaparbarita nauli dohok pangajari dohok para siroha nama maritahon habal gommu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sudi perpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nasidabe asa tahu nasida saur tu perpunguan sugut say sungguliak kena terpudum jala perguguyak kena gali say songgoti maak kana niang roha dohot akan atakang marroha asa ditinggal hon nasida hajatun nabi Sai parrohayak kena bojok roha jala apuliak kena marsak dohok na dangoli asa unang di rupa-rupa portibion akkana manguloyho sai tatak mana tergogot dohok na pinaburu-buru ni halak alani hapor siaon di Tuhan Yesus saya jari nasida maralus mian maho di bagasan nasida sai ramoti mapikiran niak kapangonggomi dohok panguhum asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhumat sogot sai patogu hapor siaon nami asa tok-tok kuingot tami nauk sisa dosa nami jala buanom muhami Tuhan ngeluat cogot sai sungguli pakirimun na mangulu dihami asa pos rohanami nang malakke dagingon panguluam muda muse asa masuk kami marnida de bata ama marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen ale amanami na di banua gijang sai pinarbadia maguarm sai Roma harajonmu sai saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami seren hangolua siapari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unak kami togihon tu pangojunan palua mahami sian pangago pasu-pasu ni debata
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur horma damena tutodim. Amin. So makurangi persaurata marsijalangan siamun habirang muka belakang mahita kamanginang ala berlanjut do petulaun nabadia ala sebelum tusi kita akan foto bersama yang tertunda di awal tadi. Silakan ambil posisi. So ambil dua kursi, kursi dita, kursi, pola te, jong mate.
Mana Kenya? Kenya. Ayo foto dulu tadi, foto. Kan kamu belum foto tadi. Ada Mama? Panggil Mama. Satu lagi. Ya. Cek. Orang tua mengapit anaknya duduk di kursi. Sekarang kita persiapan perjamuan kudus. Sekalian, saya juga dari tadi belum minum. Tes, Amang Inang, kita pakai waktu kita dengan baik. Seperti yang acara pada kita, mari kita lihat supaya keluarga tes baik. Amang Inang, keluarga dari anak-anak kami yang angkat sidi diharapkan duduk kembali. Kita akan mulai acara kita.
Marulaon Nabadia. Amang Inang kalau mau foto-foto nanti saja, kita akan masuk kepada acara Ulaun Nabadia. Kami mohon kerjasamanya supaya kita bisa cepat kembali pulang. Mohon kerjasamanya Amang Inang. Kepada anak-anak kami agar duduk bersama dengan orang tua. Tolong mic-nya dihidupkan, multimedia, mic dihidupkan. Cek. Amang Inang, mohon kerjasamanya karena semua kita membutuhkan waktu. Ada banyak yang mungkin sudah menunggu di rumahnya. Jadi supaya kita memanfaatkan waktu, silakan duduk bersama dengan anak. Dan perjamuan kudus ini diperuntukkan untuk keluarga dan anak sidi. Mohon jemaat yang ada di dalam gereja, kalau di dalam gereja silakan, tapi harap tenang, tidak mengganggu proses jalannya perjamuan kudus. Mohon pintu kiri kanan Amang Parataon ditutup. Silakan Abang mengambil tempat. Cek. Silakan anak siri jangan lagi berkeliaran. Silakan berada di sana orang tua. Mohon Amang pintu depan untuk dikunci. Pintu depan. Amang Inang yang di belakang, mohon jangan terlalu jauh. Ini butuh waktu, kita pakai waktu. Ini masih kosong kursi. Bangku. Nanti kita ada persembahan, silakan diberikan persembahan kepada anaknya. Ada kantong persembahan di sana. Yang kedua, nanti ke depan tiga keluarga, berarti 9 orang. Ya. Tulu keluarga maksimal. Oke, baik, Amang Inang. Mohon pintu yang di depan itu dikunci supaya jangan keluar masuk. Silakan duduk bersama dengan anak apit mereka di tengah. Kita gunakan waktu karena saya tahu mungkin ada cara-cara khusus di rumah. Ada saya tapak ketiki. Oke, Mang Inang. Dia punya mahkota gaul, sudah di dalam mahkota gaul. Masyara mana? Ini do si masyara ni on. Ni do mana julu, na bagat dunia saya berbek kobe ah. Di tengah-tengah dia masyara tengah.
Sa pingroma amak tagaol. Oke. Yang di belakang silakan. Lando, depan. Ingat yang amang ajarkan gimana menerima roti dan anggur. Ya. Baik, asa masuk kita. Mohon pintu di depan ditutup. Amang inang tajagama hahomion ni parpunguata. Asa tapuka acarata. Masuk mahita tu acara Marulau Nabadia Taparadema Endeta nomor 152 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imba mangaramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Yesus. Amen. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung, amanami na di banua gijang, asi roham, topot mahami na pungudison, andorang hupangan hamian non parpadanan na badiai, lehon matodi parbadia tu ganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangolu di hami, asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami. Pargugui mahami maswadahod diri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporseaon na mangolui, saitaiti rohanami, asa lamalungun hami tu banua gijang, asa say masihol hami paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naong pinarhamaol ni debata, ita sakop noaing mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tatimbang majumolo manang natau hita marulaw na badia, asa unang hona uhung manang isesian hitaon. Ay holan na unduk roha, jalan na manolsoli rohana, ala ni pambahenanan na soture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasesaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiai. Alaya kana dohot marulaw na badia, unang bedioloi sibolis, unang bedi dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siani, tunggot tapon hamuma hosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus, naong mate jalan naong mulak mangolu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiai. Di baheni tatakasi majoloro hatabe jala alusi hamuma suku-suku non jong-jong mahamu. Di parhatu turohamdo halak pardosa hosian hatu tubum dohot ala ni pangalosim di patik ni debata molo di parhatu turoham
dokma olo. Namar sak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing malua ho nuaing sian dosam, molo songoni roham dokma olo. Di parhatutu roham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon pangoluhon pardosa, ibana naung mate dohot mulak mangolu humokop ho mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham dokma olo. Olo doho manggo tapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akop ni i olo doho mardenggan dohot hala na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongamu, songo na pinangido ni roham, sesaon ni debata sude dosam, molo songo ni roham dokma olo. Atong tapaunduk be marohata jala tatopoti masude dosata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jojod hulau si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balasononmu tu hami hombar tu pambahenan nami i. Alai ala ni godang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehonmu humokop hami. Ala ni ido umbay na hum hami mangido tuho. Asi maroham di hami, say jalo mahami, say se sama sude dosa nami, jala lehon tondi porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tulomo ni roham saleleng tanoon dope hami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna jalan na mauas di asini rohani debata say sahat matu hamu na hina porseon muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu pos ma rohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna marhite-hite guarni debata ama dohot anak dohot tondi porbadia. Amen. Alea manamina di banua gijang say pinarbadia magoarmu say roma harajaonmu say saut malo meniroham di banau tonga onsongona di banua gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapari se sama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangago ai hodona puna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni leleng na. Amen. Hudul mahamu maredehita sian buku ende nomor 150 ayat sada. Atong tangihon hamuma tonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngini uju tarjehi ibana didok mamauliate dungi diponggoli mai diparlehon matuak kasisiana huhut ma didok jalo hamuma jala pangan ma dagi kudoi na nilehon
Dagi kudoi nanilehon tuha matean humokop hamu, bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau. Jaladong sunna sida mangan, dibuat ma panginumani didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon pada nai baru maon marhite mudarku, nani usehon humokop hamu bahen hasesani dosa. Sai bahen hamuma songoni bahen parningotan muna diau. Atong roma hamu nungara desude ida jaladai hamuma dengan bahasani debata. Yesus,
Marede hita siat buku ende nomor sia tendehon ayat sada. Puji ma Tuhan debata ale tondiku, jalanasa rohaku di bagasan mamuji guarna na badiai. Puji ma Tuhan debata ale tondiku, jala unang tung halupahon denggan ni basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehon tuho denggan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tu hita na hombar tu dosata, jala dang dibalason tu hita na hombar tu hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama tu aka anakonna do asini rohani Tuhan debata, diaka nama kabiari ibana. Nungatakas di patuduhon debata holong ni rohanai tu hita, dinamate Kristus, humokop hita, uju pardosa dopi hita. Atong dalam malua mahita nuaeng sian rimasna dunggabe parpitor hita hinor honi mudarnai dibaheni sai pujioni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saleleng nileleng na amin. Asini rohani tu hatta Yesus Kristus dot holoni rohani debata ama dot parsaurani tondi porbadiai mana toktong mandongani hamu saluhutna. Amin. Cek, tes. Orang tua par guru malua. Untuk anak kami yang sidi silakan foto kami semua. Kalian bilang sayang sama orang tua. 2 baris saja Ina. Katuan nami dia si Burian. Isok kita 2 baris. Berdua baris anon.
Nah tua-tua nih par guru malua, bagabar hita.